Bonzour, mo prezant mwa Christian Lorigo, Jean-Christian Lorigo. Mo rakont inpe bann soufrans ki mo pase kote artis. Ena bann fans kapav krwar, lot pe dir Jean-Christian, regard, li finn ale, ale pa rod nou ditou. Me sa pa regard soufrans ki li pase artis. Li gagn problem pirat, sa li gagn problem masa. Kan nou deza ena morso, sa bann pa kapav fer li. Parski pena mwayin. Mwa, mwa enn artis, mwa enn morso, mwa pa gagn li, mwa pa gagn li. Ena okenn prodikter ziska disker, mo tann li pe ferme. Mo pa kone kot nou pe ale, artis. Mo swete ki tou artis, mo ansam ar nou. Nou kapav amenn ale. Nou kapav trouv nou liberte, nou sime. Nou kapav trouv nou dipin. Parey mwa, mwa, finn gagn 5 an, pre 6 an, mo pa konn gagn enn ti mwa sa. Sa kou mo telefone, mo ale, mo anvi check enn kou, li dir mwa, kan pare, pou avoy kas lor mo kont, ziska zordi. Trwa, kat fwa, mo donn mo nimero kont labank. Trwa, kat fwa, mo send larzan, zame okenn repons. Okenn repons. Zordi, mo pe travay, mo bizin fer mwa sa legim, mo pran plas sa, se pran plante, mo kapav resi, mo plant enn tipe legim, mo kapav gagn mo lavi, sa mo fam, mo zanfan. Mo enn per de fami, mo ena kat zanfan. Si zordi, nou tou artis pe soufer. Malgre sa problem ki pe deroule dan Maza, depi 2001, nou artis pena nanye, pa pe konn nanye. Mo krwar ki kouma zot bizin konsian, ki met lipie lor lipie, nou kapav konvink, konbat sa problem la. Apartir 98, mo koumans sante avek Révélation Zénith Rivière. Mo karyer pe kontigne, me selman ena boukou problem, kouma pirataz, ki pa pe aret ditou, nou pa pe trouv enn solision pou sa, me sa pe fer nou dekouraze pou nou kontigne avans devan. Osi, le pli gran problem, seki nou pe trouve dan, a la Maza, kot ena boukou problem. Nou pa pe kone kot kas ete, kot not ete, me selman nou ti anvi kone, nou ti anvi rezoud sa bann problem la, trouv bann solision ki le manm de la Maza montre nou kot bann larzan ete, pou nou, si nou kapav kontigne, nou avans devan ankor. Me la, inn ariv ler pou nou bann artis, nou konsian, nou pran konsians seki pe arive. Kot nou met enn lord, nou tou nou vini, nou gagn, nou met enn lord dan la Maza, nou resi rezoud bann problem ki ena dan la Maza. E osi, pa zis pirataz, pa zis Maza, nou ena enn gran problem ankor, kot nou pena enn plas pou nou fer konser, nou gagn boukou problem pou nou fer konser. Nou ti a voudre gagn enn bon plas pou nou kapav resi fer nou bann konser. Ale, mo prezant mwa, mwa, Lil One Copy, se mwa zot tou konn mwa DJ Nitis. Me antan ki zenn prodikter, se mwa ki fer mwa boukou problem o nivo pirataz. Me mo panse bizin ena enn solision. Pli gran solision, se li vinn anver noumem. Si nou pa anvi pirat artis la, la, se li orizinal. Me pou enn CD 200 roupi, mo trouv li, li pa ser. Antan mwa, mo fek tir enn DVD, ena 15 nouvo klip ladan. Mo met li 200 roupi pou evit pirataz. Apre, ena bann problem o nivo la Maza, be sakenn al dan so sime, be nou zwenn nou tou, nou trouv enn solision ki nou kapav fer fas tou sa bann problem ki nou pe gagn la. Sirtou fer linite e nou pou al delavan, nou tou sorti gagnan. Ok, mersi. Sa ti fam la, li mangoul, me gete. apel Michel Legré, selman mo nom li sanze, selman mo apel Kapitenn. Me sa Kapitenn la, depi avan 72, kifer mo pe dir zot sa, nou artis, lontan nou gran dimoun te zwe ti armonika, letan nou pe soufle, soufle sa, bann la dir, "Get lera pe sorti, get lera pe sorti." Nou ti gagn ti lagitar, bann la dir, "Get tang, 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 par isi, par laba." Selman nou remersie Bondie zordi. Depi an 72, nou ti enn manev. Enn manev lor ki? Lor artis, sante. Ti ena Ti Frer, ti ena bann Kasambo. Sa bann dimoun, we, mo remersie zot, zot pardonn mwa. Be, bann artis zordi, be, kifer nou pe divize, parski mo kone kifer nou divize. Parski lontan dan Moris, ti ena zis enn studio, pa ti ena deziem ankor. Zordi, mo finn fini kone plizier artis, apre revolision ki finn ale, zot tou finn arive enn studio pou zot. Alor, sannla pe fer pou li, sannla pe fer pou li, sannla pe fer pou li, sannla pe fer pou li. Me sela, nou bann ti artis, bann ti dimoun ki nou ena, nou bizin zot. Fer enn manier ki, koumadir, es nou koste ansam, nou fer enn sel lekip, nou tou, koumadir, lerla, nou kone rien san penn. Nou kone si to ena enn studio, to ena boukou lapenn pou fer ladan. Parski lontan dan mo letan, ti ena enn studio, enn mem ti ena enn apel Misie Damou, apre ti ena Capricorn. E sa Capricorn la, mo pou dir zot fran laverite, Kapitenn. Si ou pou rant ladan, li travay lor 1 erdtan, li travay lor lerdtan sa. E sa 1 erdtan ki li pou pran ou la, 5500 par zour nou ti peye pou nou kapav vinn enn artis, Kapitenn. 5500. Li pa fasil. E se la pou fer enn bon kiksoz, ou bizin pran 10 zour. Ale konte 10 zour, 5500, konbien finn ariv zot? Savedir, lontan la, sa osi, si ou pena nanye, apre, enn prodikter. Li pa kapav pran souval ki, koumadir, pou ariv lamwatie sime, pou tonbe, pou li perdi. Sa, fode zot pa ankoler avek nou, sannla. E vreman, parski li, kan li anvi depans so larzan, li anvi depanse pou li, pou li gagne, be artis la osi gagne. Me aster-la, pa akoz ki mo enn gran artis, se pa ki ete mo pe gagn sa, ki mo pa pe mazinn mo bann ti zanfan, dir. Ale kalkile lor, aster-la dan Maza, konbien artis ena dan Maza? Me ler bann la asize la, ena so nom zis enn manm dan Maza. Ler mo dimann li larzan to gagne, li dir mwa non, li pa gagn larzan. Me kot nou pe ale, mo Kapitenn? Nou konpran mwa la? Alor, ki li pa bon? Misie X, Misie W, abe par deryer la, sa, li bat zero. Mo krwar li bien pou nou koste ansam, Kapitenn. Parski ki arive, mo pa pe egzazere la, mwa. Mo ti kone ena enn sosiete ki apel Ismark. Sa Ismark la, li, li ti pe pey 5 roupi toulemwa. Ouswa li pey nou, li ti pe pey 5 roupi toulemwa. Apre nou, nou kalkile sa 5 roupi li pe pey nou. Enn zour, koste ansam, eski Kapitenn de 0, 0, 0, 0, enn zour, nou pa finn gagne dan Ismark la, eski Ismark finn al arive disparet. Gramersi Bondie, enn arsitek, enn arsitek ki finn arive reform sa artis, oter, konpoziter, bann fondater Maza, me ti donn nou enn award. Sa award ki nou ti ena la, li ankor lamem pou nou sa, nou pa seki fer, nou pe donn lavi dan sa sosiete ki apel oter, konpoziter. Mo pa kont personn, Kapitenn. Mo kone nou tou artis. Me selman, fode nou koste ansam pou nou kapav fer enn bon ki vreman apel oter, konpoziter. Sylvie. lane, ti pou fer enn bon zafer. Avek bann pirataz la, parfwa, fo dir pa pou kantite, ou panse ki gouvernman bizin fer, met enn tax lor CD vierz, pou arete la pirataz. Artis pa koopere, me tout koronpi la pou ale toultan. Parey kouma nou trouv larzan anba masa, bann la, skel lamone la, pran lamone la, pa kone kot lamone la. Mo panse si rezoud tou bann problem, bizin rezoud tou bann lamone la, bann larzan ki perdi la.